Marta, menuda fiesta hay en tu nevera, pero ya sabes que contigo siempre estoy mejor. Shh, que no te vean, Guille, que es casi hora de cenar. Bueno, será nuestro secreto, pero no le digas nada a tus padres. ¿Y tú? No sé quién eres, pero ¡ole tú! Eres casi tan bueno como yo. Si como ellos eres un auténtico fan del jamón curado de pavo Argal, participa y gana fantásticos premios en ilovejcp.com.